Kha ri ye zwanḓa roṱhe vhazalwane. Modimo o re file a sebakanyana se. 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 Ela ka re swanda bazalwane. Ela Modimo o re fele a motsotsonyana e. Modimo o re fele a motsotsonyana e. Ela Modimo o re fele a motsotsonyana e. Ela Modimo o re fele motsotsonyana e. Modimo o re fele le motsotsonyana o. We are going before God in the name of Jesus Christ, the God of wonders, the God of love and amazing love that can never be compared with the love of man. In the name of Jesus Christ. That when he speaks, he stands on his way. When he speaks, he stands on his way. In the name of Jesus Christ. The very same God that we heard that he said he will never reverse. He will never reverse. Whatever I said, I will never reverse. I stood and said whatever I said for my life will never be reversed. In the name of Jesus Christ. And the Bible says, God says when I get my word out, when his word is given out, it doesn't come back void. It comes back having done the work in the name of Jesus Christ. If the word of God is given out from your life, it will never go back to do what it has been sent for. Because it is God who doesn't reverse that which he said. He said 2022. Agape is the year of changes. Is the year of changes. Hallelujah. Amen. Whoever refusing the changes will burn with the fire of Jesus Christ. Whoever refusing the changes. Hatingi hiwe Yesu fetini toetsisa nyimele pariseha dibuye dinge iwe dibuye dinge hatingi iwe Yesu hatingi. In the mighty name of Jesus Christ. Go and ask for forgiveness. God is here to forgive you. In the mighty name of Jesus Christ. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu nangani ya matshoni ya ḓuvha ḽa ṋamusi. Mudzimu wanga ndi ḓa phanḓa tshifhaṱuwo tsha vhone Yehova wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Nda ri nga ngoho Mudzimu wanga ndi khou dzhia hetshi tshikhala u to tenda Mudzimu wanga u ḓa phanḓa havho Yehova wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Nda bula nda ri Mudzimu wanga kha vha nkhangwele vhutshinyi. Yehova Mudzimu wanga hangwela muṱa wanga u hangwele na vhana vhanga nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo a tshilaho. Matsheloni ya ḓuvha ḽa ṋamusi Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu rumbela u hangweliwa nga iwe Yehova dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo. Ipfi ḽau yo bva Mudzimu wanga ḽo zwi amba ḽi ri Petro a gwadama nga magona a vhudza Yesu Kristo a ri ibva kha nṋe ndi muita zwivhi. Matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi Mudzimu wanga ndi khou livhuwa so ḓivha zwa uri musi yo bva Mudzimu wanga vhuvhi vhu kha riṋe vhu pandela iwe Mudzimu. Khori yo bva Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vha nkhangwele u itela uri yo bva Mudzimu wanga vhuvhi hoṱhe he ha vha vhu khou shengedza vhutshilo hanga, he ha vha vhu khou pandela iwe Mudzimu, he ha vha vhu khou pandela Mudzimu muṱani wanga, u tshi khou pandela Mudzimu kha vhana vhanga, u tshi khou pandela Mudzimu kha tshivhidzo, u tshi khou pandela Mudzimu kha vhutshilo ha ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe. Ndi a bula matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo. Nda ri yo bva wa ṱaḓulu ṱaḓulu vhone kha vha nkhangwele nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo. Mudzimu wanga ndo zwi ḓivha matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi uri ndi vhuvhi vhune ha ri ita uri kakarike, ndi vhuvhi he ra hwala nga malofha vhune ha ita uri kakarike, ndi vhuvhi yo bva Mudzimu wanga vhune ri nga vha ro tou ita rine vhane Mudzimu wanga uri kakarike. Mara ndi khou ḓa phanḓa tshifhaṱuwo tsha vhone nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo. Nda ri yo bva wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vha nkhangwele dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu. Yehova wa ṱaḓulu ṱaḓulu Mudzimu wanga ndi rabela na vhana vhanga nda ri Mudzimu wanga vha hangwele uri yo bva wa ṱaḓulu ṱaḓulu vhuvhi vhune vha ha khou vha shengedza vhu sa pandele iwe Mudzimu kha vhutshilo havho, vhu sa pandele iwe Mudzimu yo bva kha vhuyo havho, vhu sa pandele iwe Mudzimu yo bva wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha miloro yavho. Ndi khou rabela nda ri dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo vha hangwele Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi tshi tenda u ḓivha zwori matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi musi ndo ima hafha sa muḓinda wau iwe hone yo bva Mudzimu wanga u pfa dzithabelo dzashu sa tshivhidzo. Musi yo bva Mudzimu wanga ri tshi khou lila ri tshi ri Mudzimu wanga ri humbela u hangweliwa vhuvhi, Mudzimu wanga ri humbela u hangweliwa vhuvhi vhune ha vha malofhani, ri humbela u hangweliwa vhuvhi Mudzimu wanga u itela uri yo bva wa ṱaḓulu ṱaḓulu ri sa kakarike kha vhutshilo hovho. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu ri sa pandele zwivhuya, ri sa pandele u vhona iwe Mudzimu. Baba nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo nṋe ndo vha pfa ipfi ḽa vhone ḽi tshi zwi amba ḽi tshi ri ndi vhuvhi hashu vhune ha tsira tshifhaṱuwo tshavho. Baba nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo nda ri vhuvhi vhuṅwe na vhuṅwe yo bva Mudzimu wanga vhune ha vha hone hafha kha nṋe vhune ha ita uri Mudzimu wanga tshifhaṱuwo tshavho tshi tsireye, nda ri yo bva kha vha nkhangwele nahone yo bva Mudzimu wanga dzina ḽa Yesu Kristo honovho vhuvhi Mudzimu wanga ndi dovhe ndi delivereye khaho u itela uri Mudzimu wanga vhu sa ḓo thivha tshifhaṱuwo tshavho, vhu sa ḓo thivha Mudzimu wanga tshifhaṱuwo tshavho. Ndi khou rabela nda ri dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo ndi bula matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi nda ri Yehova ndi khou ri na vhuvhi vhune Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu ha vha hone kha vhutshilo ha vhana vhanga, ha vha hone muṱani wanga. Ndi a rabela matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi nda ri Yehova wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi vhidzela iwe nda ri khotsi anga vhuvhi vhuṅwe na vhuṅwe Yehova Mudzimu wanga vhune ha tsira tshifhaṱuwo tshau vhune ha ita uri iwe u bve muṱani yashu, u bve matshiloni yashu, u bve dzinḓilani dzashu. Mudzimu wanga kha vha ri hangwele nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo uri zwine ra ita zwi ḓivhaleye, zwine ra shuma zwi ḓivhaleye, zwine ra elekanya zwi ḓivhaleye. Ri khou ri nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo ri a ḓa matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu ri tshi tenda u ḓivha zwori muhangweli wa zwivhi zwashu ndi iwe. Hufha Mudzimu wanga iwe wo zwi amba wa ri ri vhidzelele wa ri u ḓo aravha. Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu na nṋe ndi ḓa kha iwe matsheloni aya ndi tshi tenda u ḓivha zwori ndi khou amba na Mudzimu o no pfa, Mudzimu ane a thetshelesa, Mudzimu ane a shandukisa zwithu. Baba nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi Mudzimu wanga kha vha ri thuse sa tshivhidzo, kha vha ri thuse sa shango, kha vha ri thuse Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu sa vhana vhavho. Mudzimu wanga vha ri hangwele dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo. Nda ri yo bva wa ṱaḓulu ṱaḓulu ne ri khou tenda uri vhone vha hone vhukati hashu Mudzimu wanga dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo. Bivhili ya ri tshi zwi amba ya ri naho zwivhi zwashu zwo tsika sa muridili, khotsi anga vhone vha ri vha ḓo zwi phunya. Yehova Mudzimu wanga zwa sala zwi tshi nga mahaḓa. Ri a tenda matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi nga Yesu Kristo a tshilaho uri mutshidzi washu, mulamuleli washu, vhone kha vha ri tshidze Mudzimu wanga vhuvhini, vhone kha vha ri tshidze na vhana vhashu, vhone kha vha ri tshidze Mudzimu wanga nga malofha a Yesu, vhone kha vha ri tshidze vha ri hangwele nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ri a rabela Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo. Kha vha ambe naye Mudzimu. Continue to speak to God. Kha vha ambe naye. Continue to speak to him. Ndi muhangweli wa zwivhi zwashu. He is the forgiver of our sins. Ndi muhangweli wa zwivhi zwashu. He is the forgiver of our sins. A tshi ri hangwela vhuya ri vhofholola na kha mimuya yo kakarika. When he forgives us, he delivers us from the spirit of struggling. Nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo a tshilaho. In the mighty name of Jesus Christ, the living Kha vha ambe God. naye, ndi Mudzimu muhangweli. Speak to him, is God the forgiver. Kha vha ambe naye, ndi Mudzimu muhangweli nga dzina ḽa Yesu Kristo. Speak to him, is God who forgives in the name of U Jesus hone Christ. ri hangwela Mudzimu Ramaanḓa hoṱhe. God Almighty is here to forgive us. Kha vha ambe naye nga dzina ḽa Yesu Kristo. Speak to him in the name of Jesus Kha vha Christ. ambe naye, kha vha ambe naye. Continue to speak to him. Vhuvhi vhu ya pandela. Evil can chase Vhu ya away. pandela Mudzimu. Can chase away Vhu ya God. pandela Mudzimu kha lushaka. Can chase away God from the Vhu ya family. pandela Mudzimu kha muthu. Can chase away Vhu ya God from pandela people. Mudzimu kha vhana vha muthu. Can chase away God from Mara vhone children. vha nga ya khaye matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. You can go before him this Nga morning. dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu In Kristo. the mighty name of Jesus U hone Christ. u vha thetshelesa ndi Mudzimu. God is there to listen to you. U He is hone u vha God. thetshelesa ndi Mudzimu. He is there to listen to you. Nga He is dzina ḽa God. maanḓa ḽa Murena Yesu In Kristo. the mighty name of Jesus Kha vha ambe Christ. naye o vha thetshelesa. Speak to him. He's Ende listening u to ya you. fulufhedzea nga dzina ḽa He Yesu is Kristo. faithful in the name of Jesus Kha vha Christ. ambe naye Speak to him. nga dzina ḽa Yesu Kristo a tshilaho. In the name of Jesus Christ, the living God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kha ri mu vhandele zwanḓa zwihulwane Mudzimu. Let us put our hands together beautifully unto the Lord. Kha ri mu vhandele zwanḓa zwihulwane ri khou lidza na mipololo. Let us put our hands together beautifully as we are ululating. Nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Mudzimu Christ. ane a ri hangwela milandu. God who forgives us our Ri sins. songo kakarika hoyu Mudzimu wa hone. We must not struggle while this God is Ri nga here. ya khaye ra bula zwine zwa khou ri shengedza. We can go before him and confess Ri whatever nga that ya is troubling khaye ra us. bula hoṱhe hune ra vhona ri tshi khou feila u shumela Mudzimu nga We nḓila. can go to him and confess every area where we are failing to serve Ndi God in the takadzwa right nga way. Dafita. I'm excited about David. Dafita o vha a sa lengi u yo humbela pfarelo kha Mudzimu. David will never take time to go and ask forgiveness Naho from o vha a God. khosi mara o vha a sa lengi u yo humbela pfarelo kha Though he Mudzimu. was a king, but he will never take time to go and ask for forgiveness from Zwine zwa God. amba uri kha vhutshilo hovhu Meaning that in this a life, hu na vhuimo vhune ndi nga vha khaho nda balelwa u amba na Mudzimu nda humbela pfarelo. there is no position where I can be and fail to go to God and ask for A hu forgiveness. na vhuimo vhune ndi nga vha ndi khaho kha vhutshilo hovhu. There is no position that I can be in this A hu life. na dzina ḽine ndi nga vhidzwa ngalo kha vhutshilo hovhu There is no name that I can bear in this life ḽine ḽi nga nyita uri ndi sa humbele pfarelo kha Mudzimu. that can make me not to ask forgiveness Ndi from God. muporofita ndo rali ndi a tea u humbela pfarelo kha As a Yehova. prophet as I am, I must ask forgiveness Ndi from God. muthu. I am a person. Ndi ṱoḓa Mudzimu ri vha I nkhangwele. need God to forgive Na me. vhone Mudzimu kha vha thuse nga dzina ḽa Yesu May Kristo. God also help you in the name of Vha Jesus zwi Christ. ḓivhe uri ri a tea u humbela pfarelo kha That we Mudzimu. may know that we need to ask forgiveness from Bivhili yo God. zwi amba i ri The Bible says, nga ngoho indeed, hoyu munna wa Mudzimu this man of God a shengela suffered, a shengela. suffered. Hey, ndi khou ri a shengela I'm saying he suffered vhusiku hoṱhe the whole night hu sina na tshithu na tshithihi tshi no khou luga. while nothing was moving right. Mara Mudzimu u ya fulufhedzea But God is faithful. nga dzina ḽa Yesu Kristo. In Hallelujah. the name of Jesus Ri khou Christ. losha Mudzimu matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. We are going to worship God this morning. Ndo zwi amba nda ri hoyu ṅwaha ndi ṅwaha wa dzitshanduko. I said that this year is the year of changes. Khou dovholola nda ri ndi ṅwaha wa dzitshanduko. I'm saying it is the year of I changes. sokou vhonala i thimu ṱhukhusa mara i na mafhungo. It may be a small thing, but it has got a very I na serious mafhungo message. anga na vhone na miṱa yashu na vhana It vhashu. is our message, a message for our families and our Zwithu zwi children. tea u shanduka nga dzina ḽa Yesu. Things must change in the name of Ndi Jesus khou ri Christ. zwithu zwi tea u shanduka nga dzina ḽa Yesu Kristo. Things must change in the name of Jesus Christ. Ipfi ḽa Mudzimu hafha kha bugu ya Muhuweleli. The word of God says in the book of Ecclesiastes, Muhuweleli chapter 7. Ecclesiastes chapter 7. Ndi khou ṱoḓa uri yo losha Mudzimu ngawo haya mafhungo. I want us to worship God through this message Nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu. in the mighty name of Jesus Christ. Ipfi ḽa Mudzimu kha Muhuweleli chapter 7 In the book of Ecclesiastes, verse chapter 7, 13 i ri verse 13 says, sedza mishumo ya Mudzimu ngauri ndi nnyi ane a kona u onyolosa he a kombamisa. Accept the way God does things, for who can straighten what he has made crooked? Ri khou losha Mudzimu ane a onyolosa. We are going to worship the God who straightened. Ri khou yo u losha Mudzimu ane a onyolosa. We are going to worship the God who can straighten. Haya mafhungo musi a tshi ḓa muyani wanga As this message came into my nda ri spirit, ndi nga hazwo Mudzimu a tshi ita uri na vhaholefhali vha tshimbile. that is why God can U ya make people to walk. onyolosa milenzhe. He can U straighten ya the legs. onyolosa He zwanḓa. can straighten the U ya hands. onyolosa khundu dza He muthu. can straighten U the ya waist of people. onyolosa spinal cord. He can straighten the U ya spinal cord. onyolosa tsinga dza He can muthu. straighten somebody's Ndi khou ri hands. ndi ambe nga zwenezwo. I just want to speak Ri on khou this losha side. Mudzimu o no onyolosa. We are worshiping the God Arali who a makes tshi things kona u straight. onyolosa milenzhe, If he's able to u ya straighten kona u the legs, onyolosa nzulele yanga he's na also vhone. straighten our Arali a situation. tshi kona u onyolosa If he's muṱoḓo, able to straighten u ya the kona u spinal cord, onyolosa thaidzo He is dzashu. able to U straighten ya our kona u problems. onyolosa thaidzo dza He vhana is vhashu. able to straighten U the ya problems kona of u our children. onyolosa. He is able to Nga dzina ḽa straighten. maanḓa ḽa Murena In the Jesu. mighty name of Ndi Jesus tshi Christ. pfa haya mafhungo Upon hearing this nda ri message, phanḓa ha Mudzimu I said before a hu na God, tsho kongonyalaho, there's nothing that is a hu crude. na future yo kongonyalaho. There's no future that is crude. Arali future ya kongonyala, The nyaluwa, can be u ya i straightened. onyolosa, He can make it u ya i straighten. onyolosa. He can straighten. Arali a dzhena kha lushaka, enters into a the wana lu family, lushaka luṱuku, and find that a family u ya is lu small, onyolosa, he can lwa vha straighten it. lushaka luhulwane. And being a Ndi big khou amba na family. muṅwe muthu na Am I talking to ri khou somebody ya here? losha We are Mudzimu. going to worship God. Muonyolosi. The one who straightened. Muonyolosi. The God who straightened. Ndi khou ri I said, the muonyolosi. God who makes things Nga straighten. dzina ḽa Yesu Kristo, In the hallelujah. mighty name of Jesus Nṋe ndo Christ. vhona heiḽa verse I saw that verse. I practical. Being practical. Nda ri ndo vhona vhathu vhanzhi I've seen so many vha tshi people tsa kha dzi wheelchair leaving their vha wheelchairs thoma u tshimbila. and began to Zwi amba walk. uri Mudzimu vha vha Meaning mushumoni, God was at vha work. vha khou He was onyolosa. straightening. Vha vha khou Hela. He was onyolosa. straightening. Nga dzina ḽa Yesu Kristo, the name hallelujah. of Jesus Nda ri ndo no vhona vhathu I've seen vhe people vha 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 khou tshimbila nga magobodo, who were using muṅwe walking mulenzhe sticks. muṱuku muṅwe muhulwane, Another leg was Mudzimu another vha the other. onyolosa. And God straightened it. Hey! Hela. Mudzimu vha onyolosa. God straightened Milenzhe it. ya thoma u And tshimbila, now the person began to walk. milenzhe ya thoma u And tshimbila. now the legs began Nga to dzina walk. ḽa maanḓa ḽa Murena In the Jesu, mighty name of ri Jesus khou Christ. losha We are Mudzimu. worship God. Muonyolosi. The one who straightened. Muonyolosi. The God who straightened. Musi u ṅwaha wa dzitshanduko, When it is the year of changes, zwo kongonyalaho zwi tea u onyolowa. whatever that is crooked must be Ndi khou straightened. amba na muṅwe muthu hafha fhethu Am I na talking to somebody Zwo here? kongonyalaho vhutshiloni yavho zwi tea u Whatever onyolowa. that is crooked in your life Nga must be dzina ḽa straightened. maanḓa ḽa Murena In the Jesu, mighty name of ndi Jesus Christ. Mudzimu He is muonyolosi. God who Nga straightened. dzina ḽa Yesu Kristo, In the name hallelujah. of Jesus Christ. Mudzimu ya onyolosa zwithu, God can u ya straighten things. onyolosa nzulele. He can straighten A the thi ḓivhi uri situation. yavho nzulele yo tou ita I hani. don't know how your situation Arali is yo like. kombama, If your situation is crooked, muonyolosi u hone. God is here to Arali straighten vhana it. vhavho vho If your children kombama, are crooked, muonyolosi u hone. God is here to Arali straighten it. vhumatshelo havho If your kombama, future is crooked, muonyolosi u hone. God is here to Ndi khou ri straighten ndi it. He is the muonyolosi. one who straightened. Hallelujah. Amen. Ndi khou amba na muṅwe muthu hafha fhethu. Am I talking to somebody here? Mudzimu muonyolosi. The God who straightened. Mudzimu muonyolosi. The God who Zwi straightened. nga vha ṋamusi Maybe zwi today khou vhonala zwi tshi nga zwi na shape. that things do not have shape. Hu na Mudzimu khoyu There is God, He is ane a here, onyolosa. who make things Hezwi straighten. zwithu zwi tea u vha na shape These hezwi. things must have a shape. Hezwi zwithu zwi tea u vha na These shape things hezwi. must have a shape. Nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena In the Jesu. mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Afha fhethu hu na muthu we a vhuya a vha lutshetshe. Do you have somebody who was once a baby, a small baby? U hone afha nga ngomu. Do you have somebody who was once a toddler? Eh? U hone muthu we a bebiwa khamusi a tshi lingana na tshanḓa tshanga tsho khaulwa hafha. Do you have anybody who was born maybe U hone afha nga the ngomu. size of my hand? Mara thi khou mu vhona nga maṱo musi. But I can't see that person with eyes. Ho itea mini khae? What happened to that person? Mudzimu o ri onyolosa. He, Mudzimu wa mu ita mini? O ri onyolosa. Ndi khou mu sedza uri I'm looking at this person a thi here. khou mu vhona, a thi khou mu vhona. I cannot see this Ndi person. khou vhona vhathu vhe vha Mudzimu a swika vha onyolosa I'm ri seeing Inwi people onyolowani that God ni ḓo aluwa has straightened. na guma kha height That heyi. you will be Inwi in this height. onyolowani Be ni ḓo aluwa straightened. na guma kha height And you will be heyi. at this Inwi height. ndi muonyolosi. He is the one who straightened. Amen. Hey, ndi khou ri arali vhone vha sa tendi uri ndi muonyolosi, kha vha thome u sedza kha vhone vhaṋe. If you don't believe that God can straighten, look at yourself. Hey, kha vha sedze kha vhone vhaṋe. Look at yourself. Ndi uri a onyolosa milenzhe. He straightened your leg. Vhone vha ambara size 6 kana 5. Now you are wearing size 5 or 6. Vho bebiwa vha tshi ambara 0. Having born Na wearing 0 a i zero sa size. dzheni ni. Even zero could not fit. Zwibutisi zwi tshi wa. Amen. Ri khou ri zwibutisi zwi tshi wa hafha What, milenzhe. those shoes can be loosened in your in your leg. Hallelujah. Amen. Vha ambadziwa na mungadzi. And they'll put a hat on Mungadzi you. wone wanga ndi wa makhulu wavho. And that head will be like it's Ngauri your grandmother's kuṱuku a head. ku kuṱuku. Because your head Mara was Mudzimu small. a onyolosa. But God straightened. Hey, a onyolosa. God straightened. Mudzimu a onyolosa. He straightened. Na musi kheli ndi ligelevhede Here you kheli. are, you have a big head. Amen. Amen. Ḓanu a sedza haya mafhungo. Look at this message. Vhathu ḓanu a sedza haya mafhungo. People, look at this A ro message. ngo nyoloswa nga vhathu. We are not Ro nyoloswa straightened by nga man. Mudzimu a tshilaho. We are straightened Zwi amba by uri na God. nzulele dzashu Meaning that our a dzi situation nga also nyoloswi nga vhathu. must not be Dzi ḓo straightened by nyoloswa man. nga It shall be Yehova. straightened by Jehovah. Amen. Ri kha ḓivha roṱhe na. Are we still together here? Ngoho vha onyolosa, onyolosa na ningo yavho ndi uri a onyolosa na zwiḓevhe zwavhuḓi a tshi khou onyolo, mara Mudzimu ndi nnzhi nga vhone. He also straightened your nose, your Onyolosa, ears. tshi onyolosa hu si na tshine tsha fhira tshiṅwe, onyolosa, onyolosa, He make you onyolosa, straighten onyolosa. every part of your body. Mara Mudzimu u itisa hani iwe mara, eh? How does God does these things? Amen. Mudzimu u itisa hani? How does God Mudzimu u does these itisa hani things? matsina? Ndi khou amba na muṅwe muthu hafha Am I fhethu. talking to somebody Ri here? khou losha Mudzimu muonyolosi. We are going to worship the God who straightened. Rine vhaṅwe ri tshi aluwa thi. As we were growing, Ro vha ri zwisidzana zwisekene. we were skinny Ri girls, tshi ambara dzi 28 na dzi 26. wearing 28 and Hanefha 26 of nḓilani size. Mudzimu a onyolosa. Along the way, A mbo God ḓi takuwa straightened. zwibumba zwa vhafumakadzi. Now, chubby women O to have ri grown. He onyolosa has Murena. straightened us. O to ri onyolosa. The Lord has Nga straightened dzina ḽa us. maanḓa ḽa Murena In the Jesu. mighty name of Vhaṅwe Jesus Christ. onyolosa ṋamusi na dzi airbag Today, hafha. he straightened Ndi some of the Murena people o that ni were airbag. onyolosaho. He is God who has made you Hayi straight. mani, hayi. Ape vha songo hangwa ri kha ḓi bva amba nga mafhungo o extenda the territory te. Don't forget that we speak Vhone about the issue of vhone vha vha extending khou the vhona territory. maguḓa o no khou hudziwa nnḓu yavho, imini yavho, na vhone. You saw the territory Ndi that khou were ri na being enlarged vhone. as your house and your Ndi family, but you Mudzimu also. muonyolosi. He is God who Kha vha mu straightened. vhudze Sathani. Say to Satan, Vha ri zwe wa zwi ita uri zwi kongonyale. Whatever that we made Hu na through, Mudzimu there is muonyolosi. God who Zwanga straightened. zwi onyoloswa nga My Yehova. things shall be straightened Zwa by muṱa wanga God. zwi onyoloswa nga The things in my Yehova. family shall be made Ndi khou ya straightened by God. mulosha. I am going to worship him. Ndi khou ṱoḓa u amba na muṅwe muthu hafha. I want to speak to somebody Nga here. nḓila ine nda pfa maanḓa a Mudzimu ngayo. The way I can feel the power Nda of sokou God. pfa nga muṅwe muthu anga amba ari Murena onyolosa na hafha. I think one can say Zwi ḓo namba God zwa mbo ḓi onyolowa nga straightened here. tshifhinga tshenetsho. They will be straightened Wa ri instantly. Mudzimu onyolosa na The hezwi. Lord straightened Ndi this. Mudzimu ono onyolosa zwo kombamaho. He is God who straightened the things that are Nda ri Mudzimu zwanga zwi songo bva nḓilani My muonyolosi things a must hone. never get out of the way while the Vhutshilo straightener hanga vhu is there. songo kumbama muonyolosi a hone. My life must never go wrong if Vhana God the vhanga vha straightener songo is there. kumbama muonyolosi a hone. My children must never go astray if Hafho he God vha the kumbama straightener hone is there. vha onyolose. Wherever they are crude, Vha onyolose. straighten them. Hafho he muṱa wanga wa kombama hone u Where my onyolose. family is crooked, straighten it. Amen. A ri to ita khuwa khulu na Can we do mifhululu. a mighty ululation? Muonyolosi, The muonyolosi. straightener. Muonyolosi ndi Yehova. The straightener is God. Muonyolosi ndi The Yehova. straightener is God. Muonyolosi ndi The Yehova. straightener is God. Bivhili ya ri And the Bible sedzani. says, look, Onoyu Mudzimu the very same ndi ene God. He is the muonyolosi. one who will straighten. Amen. Ri khou mulosha Mudzimu. We are going to worship him. Aonemanda kamure na ezo. Aonemanda kazina la ezo. Aonemanda kamure na ezo. Aonemanda ndiye. Baba dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta. Matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi ḓa phanḓa tshifhaṱo tsha vhone ndo ḓo vha losha. Yehova Mudzimu wanga nga ngoho vhone vha tou vha muonyolosi. Dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazaretha, ipfi ḽa vhone ḽo zwi amba ḽi ri vhone vha onyolosa zwo kombamaho. Mudzimu wanga, ndi a vha losha matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ngauri na hanga vhutshilo vhone vho to vhu onyolosa, na muṱa wanga Mudzimu wanga vhutshilo vhone vho to vhu onyolosa, na vhana vhanga Mudzimu wanga vhutshilo vho to vhu onyolosa. Yehova, dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazaretha, ndi ḓa phanḓa tshifhaṱuwo tsha vhone Mudzimu wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nda ri ndi Yehova, ndi hulisa dzina ḽavho uri nga ngoho musi ndi tshi bebiwa nda ndi si mungafha, mara Yehova wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi khou livhuwa onyolosiwa ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe. Yehova Mudzimu wanga vha ntswikisa kha haiti hei, ndi khou rabela nda ri dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo, Mudzimu ane a onyolosa, Mudzimu wanga vha sa tshimbili, Mudzimu ane a onyolosa, Mudzimu wanga vhane vha vha na pheni dza miṱoḓo, Mudzimu wanga vhane vha onyolosa, Yehova Mudzimu wanga vha sa vhoni vha vhona, Mudzimu wanga vhane vha onyolosa zwanḓa zwi sa fari zwa fara, Mudzimu wanga vhane vha onyolosa vhutshilo ha muthu, Mudzimu wanga ho limitiwaho, Yehova Mudzimu wanga ra vhona vhu tshi tatamuwa ha swika fhethu hune shango ḽa vha ḽi sa elekanye. Ndi ngazwo ndi tshi ḓa phanḓa tshifhaṱuwo tshavho matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, nda ri Mudzimu wanga ndi khou vha losha matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, u ḓivha zwori muonyolose ndi vhone vha vhoṱhe, nda ri zwanga zwi ḓo onyoloswa nga iwe nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazaretha. Ndi khou vha losha matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, u ḓivha zwori khotsi anga Yehova zwo kumbamaho zwi kombamululwa nga vhone, vha vha nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo a tshilaho. Vhutshilo ha muthu a kombama ndi vhone vhene vha kombamulusa. Yehova wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga ndi a rabela nda ri matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi yo zwi bula nda ri Mudzimu wanga dzina ḽavho ndi ḽihulu, maanḓa avho ndi mahulu. Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha ita mishumo i kanukisaho ine Yehova Mudzimu wanga nga ngoho vha tou vha muonyolosi. Ri hafha nḓuni hei nga mulandu wa ri vho onyolosa matshilo ashu, Mudzimu wanga vho onyolosa dzimbilu dzashu, Mudzimu Yehova vho onyolosa dzikharektha dzashu, Murena wa ṱaḓulu ṱaḓulu vho onyolosa vhuyo hashu, Mudzimu wanga Yehova nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi ḓa phanḓa tshifhaṱuwo tsha vhone matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, nda ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu wanga ngoho vha tou vha muonyolosi, vha muonyolosi Mudzimu wanga, vha muonyolosi, vha muonyolosi wa miṱa yashu, muonyolosi wa vhana vhashu, vha muonyolosi wa tshivhidzo, vha muonyolosi wa ḽifhasi, Mudzimu wanga Yehova nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazaretha. A huna tshine tsha ḓa kha vhone tsho kumbama, vhone vha si tshionyolose. A huna tshine tsha ḓa phanḓa havho tshi tshiṱuku, vhone vha si tshionyolose. A huna tshine tsha ḓa phanḓa havho Mudzimu wanga tshi sa ḓivhalei, vhone vha si tshionyolose. Ndi khou vha losha matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, Yehova wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nda ri kha vha hule Mudzimu wanga, kha vha ise phanḓa no vha losha, kha vha ise phanḓa Continue no to vha worship losha, God. Continue to worship God. kha vha ise phanḓa no vha losha. Continue to worship God. Kha vha ise phanḓa vha tshi khou mu losha. Continue to worship God. Kha vha ise phanḓa vha tshi khou mu losha, ndi muonyolosi. Continue to worship Him. He is the straightener. Ndi muonyolosi, ndi muonyolosi. He is the straightener. Zwi songo kumbama muonyolosi a hone. Things must not be crooked while Zwi the songo straightener is there. kumbama muonyolosi a hone. Things must not be crooked while Zwi the songo straightener is kumbama there. miṱani yashu muonyolosi a hone. Things must not be crooked in our family while the straightener Zwi is there. songo kumbama miṱani yashu muonyolosi a hone. Things must not be crooked in our family while the straightener Zwi is there. songo kumbama kerekeni muonyolosi a hone. Things must not be crooked in the church while the Kha straightener is vhambe there. naye vha tshi khou mu losha nga dzina ḽa Yesu Kristo. Speak to him as you worship him in Ri the name of losha Jesus Christ. Mudzimu ane a vha muonyolosi. We worship the God who is the straightener, Onyolosa matshilo ashu who Murena. straightened our lives. Onyolosa character dzashu He Mudzimu. has straightened our character. Onyolosa vhuyo hashu Mudzimu Ramaanḓa hoṱhe. God Almighty has straightened our Ndi destiny. Yehova ri onyolosaho. We are straightened by Ndi God. Mudzimu Ramaanḓa hoṱhe ri He is onyolosaho. God Almighty who Kha vha straightened mu us. loshe dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu. Worship him in the mighty Kha name vha of Jesus mu Christ. hulise dzinani ḽa Yesu Kristo. Magnify him in the name of Jesus Dzinani Christ. ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo a In the tshilaho. mighty name of Jesus Christ, Kha the vha mu living God. loshe, kha vha mu loshe. Worship him. Kha vha Worship mu him. loshe, kha vha mu loshe nga dzina ḽa Yesu Kristo. Worship him in the name of Jesus Christ. Kha vha mu loshe. Worship him Dzinani ḽa Yesu Kristo Mudzimu a tshilaho. in the name of Jesus Christ, the living God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ro Amen. takulela zwanḓa zwashu nṱha nga u ralo. With our hands lifted up Ri kha like ḓi that. tou vha kha muya wo tolosha Mudzimu. As we are still in the wave of Ri worshiping khou amba God, Mudzimu ane a vha muonyolosi. we are speaking of God who is the Ane straightener. zwo kumbamaho ndi ene ane a ḓo zwi That the onyolosa. things that are crooked is the one who shall Ro make ima them nga u straight. tou ralo sa tshivhidzo. Standing as we are as a Kha vha church, vhone ḓembe ḽa vhutshilo havho. see a miracle of your Kha vha vhone life. zwe Mudzimu a ita khavho. See what God has done in Kha vha you. vhone Mudzimu uri o tou vha onyolosa hafho hune vha vha See that hone. God has straightened you to be where Muṅwe you muthu are. anga ri a tshi zwi amba a ri Somebody can say, ndi sathu ḓa nḓuni heyi before I came to this vhutshilo house, hanga ho vha ho ṱanganana. my life was Ndi a mess. Mudzimu o vhu It is onyolosaho. God who Ndi straightened it. Mudzimu o vhu It onyolosaho. is God who Kha vha straightened vhone it. ḓembe ḽe Mudzimu a ita kha vhutshilo See havho. the miracle that God U has bva done in tshe your vhone life. vha bebwa u swika hafho hune vha vha Ever hone. since you were born until Na today uyu where you Mudzimu are. a si muonyolosi naa? Isn't it this God the Na uyu straightener? Mudzimu a si muonyolosi naa? Isn't it this God the Ungari ro straightener? takulela zwanḓa zwashu nṱha sa tshivhidzo. With our hands Muṅwe lifted up muthu a as a tshi nga church, zwi amba a ri as somebody can gundo say, ḽanga kheli. here is my victory. Gundo ḽanga kheli. Here is my Ndo victory. onyoloswa nga Yehova. I've been made straight Gundo by ḽanga God. kheli. Here is my Nga victory. dzina ḽa maanḓa ḽa Murena In the Jesu. mighty name of Jesus Ndo Christ. onyoloswa vhutshilo nga Yehova. My life has been made Gundo straight by ḽanga God. kheli. Here Nga is dzina my ḽa victory. maanḓa ḽa Murena In Jesu. the mighty name A of ri Jesus vhandele Christ. Mudzimu zwanḓa na Let us put our mifhululu. hands together unto the Nga Lord dzina as ḽa we pray. Yesu. In the name of Jesus Nga Christ. dzina ḽa Yesu. In the name of Nga Jesus dzina Christ. ḽa Yesu. In the name Vho of ṱoḓa uri Jesus vhone vha Christ. ise phanḓa na u losha Mudzimu ri khou imba luimbo I hone. want you to continue to worship God as we sing Ungari this song. Mudzimu a nga vha kwama hune vha vha hone. I pray that God may Zwo touch you wherever you kombamaho are. yo bva zwi kombamulule. Whatever that is true, God Zwo must make them straight. kombamaho yo bva zwi kombamulule. Whatever that is true, God Ungari must make vha nga ri them vha straight. khou imba luimbo holu. As you sing this Hu song, songo dzudzanyeaho yo bva kha u dzudzanye. whatever that is not settled, Kha u God may settle it. dzudzanye nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena May Yesu the Lord Kristo. settle it in the name of Jesus Vha ḓe Christ. navho. Bring the song. Kelly, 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 Kundolanga, Kelly, Kelly, Kundolanga, Kelly, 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 Kundolanga. Kelly wanga ndopiwa kundo akundolanga arriva kundi baba kundi arriva kundo kundolanga akundolanga kundolanga akundolanga kundolanga. Hallelujah. Autikani, Oh yes, Lord. Tendani, Uria Pareliwi, Hale Meliwi, Sote Zidona, Muzimu, Ubone Bane, Autikani, Batu Bote, Tendani, Uria Pareliwi. Tshoṱhe ye a si ṱoḓi riṋe, zwi ṱoḓa Mudzimu. Vhathu ndi u tsika, ndi mutsiki uri ha baleliwi, ene ha lemeli. Tsha tshoṱhe zwi ṱoḓa Mudzimu, a si ṱoḓi riṋe. Nda ri gundo ḽanga ḽone ḽi ḓo nga tshithu na tshithihi, ḽone gundo ḽanga.